Талун Сыктывкарын восьтісны Печораса медводдза научнӧй экспедициялы сиӧм барельеф. 19-ӧд нэмын Россияса учёнӧй Александр Кейзерлинг да Павел Крузенштерн туялісны Печора ю. Та дырйи найӧ дасьтісны Тиманскӧй кряж серти медводдза картаяс, нуӧдісны геология туйӧсьӧм. Бӧрас та уджсьыс налы сетісны Россияса империялысь вылыс тшупӧда награда, Демидов нима премия. Прошли от Усть-Сысольска и далее. Найӧ мунісны Усть-Сысольсксянь Печора ю кузя. Буретш тайӧ учёнӧйясӧс пуктісны подув геология нырвизьын туялӧмъяслы. Позьӧ шуны, налӧн зільӧм бӧрас Комиын кутісны перйыны мупытшса озырлун да сӧвмӧдны промышленность. Колӧ пасйыны, тайӧ абу нин медводдза барельеф, мый сиисны экспедициялы, воддзасӧ воштісны 90-ӧд воясӧ. Но Сыктывкарса канму университетлӧн музейын кольӧма модельыс, мый серти вӧчлісны барельефсӧ. Та вӧсна артмис выльысь сійӧс лӧсьӧдны. Сьӧмсӧ сетіс спонсор, а уджсӧ вӧчис Игорь Самохвалов.